Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ena Rohingya bái, gom tom asón? Aijja ekkán dukkór hotá aró hoiyum. Ini perecanir sáte nizor koumor montú ekkán hotá tuli dite mone hoór. Zenno eçé lezaiya asé, Leza Uddin na, lezaiya ari. Alemor fuain iri, gom maincór fuain de honó cók ham ín no goré. Hotá buzí faijjó né onoráre ki hoór? Gom manúic zuún asón duniyaittú hárar loi zagói, ítara cóhid ói zagói bec bák. Onorá ekkána gorí Bárot decór ikká nozor lagaiyó. Zennó Hamasor lidar Ismail Hániya, Allah tañre jonnot nosib gorók, cóhidi. Mane, zennó Lebanonor zennó Nasrullah asé, Allah íbaré jonnot nosib gorók, cóhid ói giyé. Zennó Iranor areggúa, tar nam ki nam, komandar, zennó Yusuf, Ismail Yusuf asé de íbaré cóhid gorí félaiye. Yar age first íbaré cóhid goijjé. Iranor uggúa dhoóñr komandar iriya. Toi kiyá gom manúic no táke, gom maincé háyat no fa. Onoráre ekkán buzíbolla hoóidde. Toi zennó Leza Uddin asé ya, lezaiya, munafekor fuain. Mor báiyain. Kiyólla bála maincé, gom maincé, bála maincé, zeénen hamot maá sáat no de. Onorá fúinno né? Lezaiyaye aññí nakamiyab óiyi, añára fél óiyi, kiyólla hoiyé de hoór né? Rohingya báiyain, aññí onoráre tóile hailla lóti onorá hotá yían loi bicí tanatani gorór. Aññí ekkán hamor mozulot accílam, hísafe onoráre ekkán aññí buzíbolla hoóidde. Bála maincé, bicí pawar, imandar, Allah taala zaré taré jonnotor girós no bana. Allattú zaré jonnotot dito mone issá hoó, manúic íba mujahéd boni cóhid ó. Toi ela añára Arkanor mazé zaigói. Arkanor mazé zennó Háfez Ataullah sáf asé, híba onorá hoói faró né? Ruáingattú yar age furíkka añára sogóne edike RSO sogé dekí. RSOr mazé zetará zimmadari goijjé manúic úne Háfez Ataullaye hoiyé de hotá ín loi. Ehón RSOr mazé zimmadari, tará to Ruáinga koumolla ham gorédde no, tará fet falibálla, Ruáinga koumoré nissá nabud gorí, hótom gorí felibálla, taráttu mastor plan. Toi Allah nize hoói diyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize hoiyé, hoódde añár ummot ókkoloré zodi honóggua maincé zodi dóngco goittó saádde óile, bilkúl nofaribó. Toi ummot ínottú Allar uore mutuwaijja táa foribó, Allar uore tuwaijja táa foribó. Allah mare de, Allah hába de, Allah faloinna, hálek, malek, beggín Allar issá. Mor báiyain, onoráre ki hoóir buzí faron? Hétolla zuún Ruáinga báiyain, Ruáinga murubbi ókkol, hózorot ókkol asó. Lezaiye yiántu aiyóre kiyólla elan gorédde hoór né? Itaré duniyair mazé uggúa manúic hoóde buraburi, añár ekká buraburi ikká gilé onorá buzí faribá. Onorá beggúne zetará social media bebohár, añára onorá buraburi ikká gilé buzí faribá. Fara ori bóle jane mori. Tuáñra zodi farar maincé zodi naforoti goródde óile, tui bilkúl zaga yíanor mazé tuáñttú táite muckilát ói zaibói. Lezaiya tará ehón Amerika zaiyóre e decor nicúri fai félaiyé. Namolla de cúorotolla tará keda ze hammán goittó saáil, ham yíanor mazé tará nakamiyab óiye. Nakamiyab óiyore saáiyore, buraburi en hoóde re, hoóde ofotoré foñdda há, hoóde salakoré bát kaba, hoóde mamala endilla óiye dé. Ofotoré foñdda há, salakoré bát kabaitó saár. Mohotte nizor muké hoiyé lezaiya. Hoóde aññí ziri fuaingor mazé añáttu beci mehénnot gora foijjé, beci añáttu yíanor mazé operecon aññí zari gorí di. Kiyá? Uggúa manúic zodi Allah nize hoiyé kafer Allah banaiyé, gas bas duwam tamman, añárar uwazar mohólugor girós, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allah re. Hé Allar bena hókume zodi ar uggúa insane zodi luksan foóñsat dóile bilkúl nofaribó. Faribó né onora? Kiyal gorí soón na, Rohingya báiye? Nofaribó. Kiyá? Lezaiya tarár ham óilde, ziro point ziyán asé, yían tará tákilde ARSA-r headquarter. Tará héçe pablik mari, mori zettó giyói, itará ki ói giyói? Onora hoi faro né? Uggúa honó murar órin ók yá toba honó uggúa háiwanor zodi cíyar goré dé óile, manúic íba, januar íba matá gúra gúra kene ikká dhulto sa, kene ikká dhule, héndilla gorí. Kiyólla? Súa háiya hoi zagói de. Toi lezaiya tará zun arosor zalem ókkol asé, itará ehón súa háiya mikká óigiyoi. Kiyá? Arkanor mazé ehón lerai cúri de félaiye, ARSA ye. ARSA lerai cúri diyóre, ARSA ye Mog zennúa dres asé, ibár headquarter sai sai mara cúru goitté boiccé, itará nicá háiye fán gorí, januare guli háiye fán gorí, ki goré? Totomotot fori giyói. Totomotot fori giyói fura. Háilla Ruáingattú ehón aññí, onorá beggúne zetará social media bebohár goró, héçe cótor mazé 98% maincé ARSAr muhábbot goré. Beggún ARSAre goré. Honóggua kiyá añárar dec ziyán dhákor dec Bangladec asé, yíanor mazé zennúa Awami Ligor lidar Cék Hasina, Cék Hasina aiccé, Cék Hasina ibáye zettór mazé alem ókkolor uore zettór mazé zulumi am gorí diyé, Allaye hoódde no, ó Cék Hasina bi, tottú dec yían sári zagói foribó. Hotá yían hone hoiyé? Molana Dilwar Hosen Cáhidi hoiyé, tui eçé tákto farbi na. Tottú Dillir mazé zaiyóre cómol ówa foribó. Ín ódode hoói di. Ódode Cék Hasina bi ín faiyó. Etolla mor bazi ókkol zeçé zaiba zoni. Búinno né? Cék Hasina bi, añárar Ruáingar zennúa lidar lezaiya asé, itarar honó hái nai, itarar thái nai. Itarattú hái óiye, noóile sóo kiyal gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, añí dukkór hotá hoiyí, kilip yián tó haçi giyé. Toi añí onoráre kede ekdom mesal di hotá buzái. Zennúa ehón Amerika loiyóre ehón lerai zennúa Israilor mazé soler, íba honó Israilor lerai no. Íba óilde lerai to Amerikar. Onoráre muhám buzaite saidde. Toi ehón Amerikaye lerai goittó no der. Ehón Cina de Racia saádde ki Israilore toba gorí felon. Folostinor manúic de fúrai giyé baade. Allah taráre jonnot nosib gorouk, onorá dekó. Te ehón zennúa Iranor, Raciar zennúa komandar zennúa asé íba zai ehón Iranor mazé boói háliya ratiya maijjé, onorá deikko. Aijjó marar mazé, Iranor hín marar mazé aijjó onlainor mazé onorá dekíba, marar mazé aijjó foijjonto asé tará no tába. Zennúa Iron Dome misail, Tuhan misail hoddé marer de direct. Óito fare, Allaye háir gorouk, Allaye musolman dec ókkolore basouk, beggúne dua goijjó. Ehón Raciattú de Cinattú mon dóille ziyán asé yían dóngco gorí felon. Yían Folostinore, Folostiniyor cóhid maa baf ókkolore don. Hotá buzí faijjó né onorá ki? Ítarare don. Raciattú Cinar plan óilde. Ze ki ók, añárattú ehón buzá foredde, ziyán añárar Arkanor mazé ehón lerai, añárar Bocómuji Ataullah sáfe elan goijjé. Añára zetará báiyain ze decólla muhábbot, decólla furir manúic ún ki añára zedún Rohingya así ún dec hoi hoi añára mori zargói. Kiyá? Uggúa koumottú ar uggúa koumottú zodi ekkán identity no táke óile, ekkán decór identity ziyán asé yían no táke óile koum íbar izzot somman kissú nai. Añára Rohingya ze decót así, e decót maincé hondilla gorédde, yar age no goillé hondilla naforoti gorédde. Baár decór mazé zedún Rohingya asé, unottú malumat ói giyói. Hétolla añí Rohingya zedún cóñço boro, zedún añárar nojuwan ókkol, murubbi ókkol asó, onorá hóraf dehór, gom dehór, onorá añárattú miliyóre zennúa ehón Arkanor mazé elan goijjé, añárattú Bocómuji Ataullah sáb, ibáre keén goijjóm de, añára mun kéliyóre, añárar ziyán addada baddada ye hoiyé de uní, añárar addada baddadattú accíl identity ziyán accíl, ziyán decór ekkán añárattú card accíl yían, Bormar zalem, Bormar zalem Moge, Bormar zalem hókumotoré dhaki aníyore folosi diyore añárattú ek lombor lafalai di, lafala baiyé di honna, dres Mog zennúa asé, Daktor Hemang loti loi. Iín añára Rohingyattu fottí zonottú buzá foribó. Toi ela añára Ruáingar hodún zimmadari gorédde manúic nani añí hailla zennó lezaiyar, lezaiyar hotá añáttu kúlasa gorí onoráre bañdiya foré. Ei añára forot decór kerkána gorí buzí. Zennó Ismail Hániya asé, Allah mohón añí uottú hoiyí, ibáre jonnot nosib gorouk. Ibáye Hamasore toiyar goríbar agottú ek lombor mazé Iranor átot loi. Iranor mazé zedún commandership asé, zedún zimmadari asé, híin loiyóre malumat goríyóre, híin loi bait óiyóre jamat ibá zoron di. Zennó Hamas buli hoó. Hamas hono ibá hono Folostinor maa boinain diyé de, Iranor hókumote diyé nam ibá. Tuáñrar nam óilde Hamas. Hamas mani cóhid. Cóhid ói táko nizor ziyán hók asé, yían háriyoré loiyoré duniyai Islam, Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame goijjé, ei torikale tuáñrattú gorí zaa foribo. Eén hoiyóre Iranor hodún dhoóñr nama maincé Hamas buli hoiyóre nam diyé. Te ela ehón añárattú hodún lidar asé, zennó Ismail Hániya asé, Iranot, Irakot, Lebanon, endilla, Siriya, endilla hodún Folostinor muhábbot goródde dec híinor eçe zai, itará age strong goijjé. Añárar zodi ehón duniyaire bakawat goródde zennó Israil asé, ibáye zodi añárar zodi nosol fura zaigói de óile, tuáñra añárar loi, añárar zonor baade Folostinor ziyán mozid Aksar asé, yián basaibólla tuáñra Allar loi wada goródde né, hoi wada goráiye hoódde direct. Hone, Folostinor maa boinain di. Te Allar torfóttu zun jonnotor girós banaibó, itará beggúne Allar loi wada gorí félaibo. Mor báiyain. Hétolla ze zeçé asó, añárattú hodún lidar uiththé de híin, ítarattú hímmot nái, ítara gorí no faribó, rezaiya gorí no fare. Lezaiyattú zodi koumolla bálai goittó mone hoódde óile, ítattú direct agottú Cinar mazé zon aiccé. Onoráre ki hoór fúnun, ar uggúa añár siyasot. Añár cóñço mata, cóñço buza. Cinat edde Raciyat zaiyóre kiyá ítara elóm foijjé hoór. Amerikattú ek cómot zai faittó, Cinar mazé goli faittó, zennó lezaiyattún kinná, zeto dhoilla Ruáingar lidar, Ruáingalla feçe óiye fán goré, Ruáingare hótom gorí féler, manúic uno zodi sóiyi ham goittó, Cinat edde Raciyat zaiyóre zodi mili zaitó, hailla binná alfot gorí alfana añára alo gorí faittám. Ítara foran basaibólla, mani jan basaibólla iín goijjé de. Ítara hono namolla goijjé, lastottú tarár zennó baba asé, baba hoóde ki hono munafek baba. Ítarar uggúa munafek baba asé, zennó RSO, kukulinga, tukulinga loi. Ítara, ítarare zeto duha diye, koumor muúntu yá ki hoór hotá, añára hotá nakam óiye, óiye. Nakam óiye to kahani cúru goijjé. Magi maiya óiye to kahani, magi maiya uggúa doccúa fuar loi gúm zaiyóre, binne uçíyore maiya ekcór hangin goillám, en hoiyóre hattú sót foriyóre, maiya uggúa íba tót tót fori. E zalem ókkole, e magi maiya óiye to surot nelaiye eba. Hodo no hodo añára koumottú yá maf sai. Bilkul no fariba. Allah tuáñrar uore Rosule hoiyé de hotá loi hoijjé. Ar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de hotá ín loi tuáñrar uore Allah lanot yían, kiyamotor maçot to tuáñrattú Ruáingga koumor ín loi jahannamot zola foribo. Zalem ókkol. Tuáñra cánti no faiba. Tuáñra tar Allah taala tuáñra duniyait to mokoro, duniyar uore to mokoro buli tuáñra munafek diya. Allah beggúnore buzí faijjó buli acá gorí, tani tuni buzíle. Ítara Allah ham no goríbo. Yá hoiyé, yá hoiyé añí. Añí hoiyí, zennó, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zennó okor din na asé. Buijjó na? Íte nize ki hoiyé? Uggúa mozulum, Allah mohúnor jonnot nosib gorouk. Zennó mastor Muhibbullah. Zennó Sefaiddin asé, Saudi Arab mazé. Sefaiddin ye fusár goijjé bar ki, zalem okor din na ki juab di? Hoódde añí hoódde kempor maincór leça gura, añára bóle leça. Saiya, honó uggúa koumottú elóm tákte óile uggúa cóñçottú cóñçore hingsa gorí no fare. Zennó zalem okor din na asé ki hingsa goijjé de añárar mastor Muhibbullar. Ítara miliyóre añárar mastor Muhibbullar cóhid di askal gori uore tuli di. Ó Ruáingga koum ókkol buzá foribó de. Hétolla onora añára ze cóñço boro zedún así, húnottú buzá foribó de, añáralla ham honíkka no goríbo, goríbo. Allar loi wada goijjé de íba Kuran Córif dóri biccác di dibo, onno ARSAr jomat. Beggún íbar uore tuwaijjó do, beggún íbare modot goró. Allaye añárar hók añárare incállah aní dibo, ei jomat íbare táo. Allah beggúnore háir goró, dua goijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá buzí cúnti loiyó.